E i aviá qualqu'un a la Mandruga? A l'epòca, non. Non? I aviá pas digús, non. Ara, ò, i a qualque temps. Mès a l'epòca, i aviá pas digús. I aviá pas digús. Non. Qu'èra, perque Cécile m'a dit qu'èra una vièlha bergeriá d'abans. Non, non, èra una vièlha bòrda. Una vièlha bòrda. Ò. I aviá pas de bergeriá. Degun. Una vièlha bòrda. Mès a una epòca, mès jo me'n rapèli pas, mès i aviá avut quand même qualqu'un qu'abitava a la Mandruga. E l'apelavan aqueth òme, sai pas s'es vertat, Polon. Polon. Polon, me ne coneishi pas jo. Alavetz quand èram petits nosauts, quand èram paisatges, ma maire o mon paire, o ma grand-paire o ma grand-maire, quand volián pas escotar, nos disiá: «Te vam menar a Polon.» E n'avián una paur d'aqueth Polon. E portant l'avèm pas jamès conegut, eh. Mais on s'imaginait que c'était pour nous, on ne sait pas quoi. Perque Polon èra michant o? Non, pensi pas, non, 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 non. Ò. Mès a nosauts cresiam que ò. Alavetz aviam paur. Mès l'avèm pas jamès conegut, quand même, ouais. Non, non.